Kabilang, kasama sina Angelo Bainio at Maine Barreto. Naka-live sa DWIZ Manila at lahat ng DWIZ regional stations sa buong Pilipinas. Mapapanood din sa Aliw Channel 23 at lahat ng DWIZ digital channels, Facebook, YouTube, at DWIZ News website, Monday to Friday, 1 p.m. DWIZ Network News. DWIZ. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Maabig, magayaga, masantos, tan masayaksak ya kabwasan na Lunes ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo, sapay koma, adda kayo iti nasiaat nga kasasaad tatta nga aldaw iti Lunes, pitsa 23 ed bulan na Marso, taon 2026. Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning! Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo, sapay koma ket naragsak ken nadur-as ti panagbiag tayo. Anggaman ontan, mandenden ya mandenden so kairapay bilay lapud sayay nagagawan oil crisis o nagagawan giyera ditan ed Middle East, ya sikato yay epekto na sayay oil crisis, itatagey na presyoy gasolina ya apektado tayon amin. Pero normal labat kono itan, kuan na samay sakey a mamuteg ya mangipapalapag ed satan ya normal kono irarayan nagagawgawa ed sarayan nakaplesan. Agda amo nalilikna so irap. Ni onatagey la lamet, mantutumbukan la, wala lamet so posiblen iyatagey na kuryente. Konsumoy kuryente, mantutumbukan la tan. Sinmadsad so piso kontra ed dolyar. Wala may impituyaw ko ed kinen Attorney Randy Caspilan. Tinepet ko no kasi walay panggalaw o iyatagey na bayaran na kuryente. Say kuanto, so far, anggapo ni, anggapo, kuanto. Pero walay singa nanaamingaw la natan ya mamplaplano la so kabiangan na Energy Regulatory Commission, lapu lantid sayay insadsad na piso kontra ed dolyar. Walay posibilidad itan, atateng agagi mi ra, pero ipapalapag balet nen Presidente Marcos, anggapo so igalaw, anggapo agatan onggalaw tan sinisiguro to, o dino sisiguroen to nia ya manonong, sapat so supply na say kuryente. Anggapo lay nangel ko ya plano na gobierno no antoy gawaen ed sararayan crisis ed nagagawa ed sarayan nakaplesan. Ibabaga to, normal labat. Normal. Sapat ang supply ng pagkain. Sapat ang supply ng kuryente. Kaya normal lang ang situation. Agay la ya. Ini mankuranges ti lad saya labat lay presyoy gasolina. Nabuas, ontagey la lamet. Onsegep la lamet ed mga 130, 130 pesos per liter. Ipapalapag balet na presidente ya ag la kono naaruman so ag la ondenden so irap ya sasakbaten na saray ombaley ed sayay epekto na krisis ed Middle East. Igaganggan nen Presidente Bongbong Marcos so pakasiguro na saratay manonong ya supply na enerhiya parad onsublay ya duay bulan. Ontan lay ibabaga to lamet ed sayay manonong a supply na say panangan. Pero antoy plano to balet in case ya saraya et wala lay shortage na sararayan na manonaan ya pankaukolan tayo? No ibabaga ton normal lambengat, akin balet et atagtagey so presyo na gasolina, ta anggapoy makala, ta lapud sarado imay Strait of Hormuz, atateng agagi mi ra, sarado tan anggapoy makabiahe iran oil tanker. No mambilang manlapud tan ed Middle East ya anggad dia ed Pilipinas, nayarin taloy bulan antis ya makasabi tan. Diad panamegley na satay vessel, cargo vessel, ay andokey ni so liberan to tan. O baka onabot na sakey ya angga ed taloran bulan itan no manliber-liber ni. Anggaman ontan ipapalapag na Iran ya lukasan to tan. Pero say itdan to araya labat so bansa ya aga akipila ed saratay gera, ya aga akialyado ed bansan Amerika. Mangiter ed bansa na Russia, China, Japan, Europe, tan arum ni rad tan, pera labat la so bansa na Amerika. Ag to itdan na say produkto na gasolina o oil products. Anto so contingency measures. Antoy plano na gobyerno in case no mambilang ya atagey so pamay konsumo, bayaran ed konsumo na kuryente. Lapu lan tid sinmadsad so piso ed dolyar, kontra ed dolyar. Antoy plano no mambilang naoput la so stock na sararatay food corporation? Pangalaan tayoy gasolina, ibabaga ton manonong so supply tayo na gasolina. No manonong so supply na gasolina, akin atagtagey balet so presyo to tan ay. Atagtagey so presyo na saray produkto na petrolyo. Et ayay summer. Ayay summer. Wadtan so malaknaban, maksil ya pankonsumo tayo na kuryente lapu lan tid ampetang. Kailangan tayo iraratay bentilador, kailangan iraratay air condition. Komon no manaayam tayo ed alog, mapayapaya so dagem. Pero natan, halos sikatayo so manonaan ingen ed sararayay katagey na petang, heat wave. Araya, liknaen tayo raratan, atateng, agagi mi rad manontombok ni ran agew. Walay duara ya planta na kuryente tayo dia ed luyag na Pangasinan. Dia manlalapu so source na say kuryente, pero mamabli so singil. Wala ni power interruption. O, palurikatan. Sa ipapalapag na presidente, wala konoy 23 ya power projects ya walay kapasidad to ya 900 megawatts so ilaloan ya lukasan o man-operate, ta pian makatulong ed panangiter, pansansia na supply na enerhiya. Kapigan itan ey, anggad kapigan tan ey. Wala met ni si ibabagan panggamit tayo na satay Malampaya natural gas na full capacity, piano naaruman so supply na kuryente ed bansan na Pilipinas. Di ba atan et nankapot itan? Oh. Walay agawan pankanawnawan nankapot tan? Amay papalapag tayo lanti, duara. Duaran supply, power supply na kuryente diad luyag tayon Pangasinan. Wadtan tay Sual Power Plant ya asaliw la na San Miguel Corporation. Wadtan so San Roque Power Plant. Hydro power plant itan ya pangalaan na supply na kuryente. Wadiad luyag tayon Pangasinan, pero mansasuffer ti met lamlamang na power interruption tan atagtagey so bayaran tayo ed kuryente. Di ba? Anggapo la. Kuday pansumpalan tayod saya. Andi bali iraraya, ta mayayaman iraraya. Dakel so kuarta da, mali-mali tan kuarta. Sikatayo balet ey, ya ordinaryon totoo ey, middle class, kumbaga, mampapairap la, sikato tay apektado. O panon kami la, o panon ti la ya walad silong na satay below poverty line. Ni mantatarya la ra ed sararatay posiblin na looting. Wala ray memorandum manlalapu ed Department of Interior and Local Government. Ya iiter ed saray barangay chairman o barangay captain. By way of adoption of energy conservation or energy conservation measures in line with Memorandum Circular Number 114 ya inisyu na Office of the President. All barangay captains, all government, local government units are hereby enjoined to temporarily desist and refrain from holding community gatherings such as founding anniversaries, personal fiesta, basketball tournament, and the like, to ensure efficient and judicious utilization of energy, considering the massive impact of fuel price, nga met la, Presidente Marcos, aya, uutal-utal, anto la ya? Hindi naman mataas ang tama ko, eh. Nag-inject lang ako, nag-inject ako para sa diabetes. Pero hindi naman na, ano yun eh, habit forming yun. Hindi naman wow pare. Bakit nauutal-utal? Judicious utilization of energy. Nako, ha. Considering the massive impact of fuel price hike, awit na satay Middle East crisis, ya ditan manlalapu so produkto na petrolyo ditan ed Middle East, Gitnang Silangan. Aya kono ya kurang et nayarin makagimper tayo, ha, ed onya la ya panggamit, pangkonsumo na sararatay enerhiya. O, singa saya, ayay babasaen ko, atateng, agagi mi ra, walay memorandum ya inter na Office of the Mayor ditan ed baley na San Fabian ed saray barangay chairman, barangay officials, aray barangay kapitanes, anto tan, energy conservation measures. Pero walay activities balet ya ginawa da ditan. Walay activities ya ginawa da ed baley na San Fabian. Anto man ya activities ya ginawa da, agew na San Fabian amo, ya kapigan da labat inselebra nen imbeneg ya agew. Itan ya abitlan activities et akaona la balet yay memorandum ed saray kabiangan na barangay captains. Aya may ginagawa da ya National Womanizer, ay, Womanizer, National Women's Month. Aliwan National Womanizer Month, ah. National Women's Month. Anto ni ra may activities dad tan? Dakdakel, aliwa labat ya baley na San Fabian, ag tayo sisingle out-en, pero mangiter na memorandum ed saray barangay captain, kapangiter to na memorandum, gagawaen da balet iraratay onyaran klasin celebration, singa satay National Women's Month. In the same manner, diad siudad na Dagupan, wala tay ipapalapag nen Mayor Belen ya aga natuloy iraraya so aktibidades ya singa satay gilon-gilon na nakaukolan tayo lanti so manggimper. Pero inmatindi ed piesta ditan ed Bonuan na Geset. Ditan ed, I think, anton sitio man. Ta ditan ed Bonuan Geset, kada sitio manpipiesta tan. Ay, matindi ed sakey a piesta na sakey a sitio ed abitlan na barangay. Wan man, pasyaan met so handaan, pasyaan met so liket. Anggapo kono tayo dapat manggilon-gilon ed saray amin ya barangay diad siudad na Dagupan. Pero wala met balet so kalutan, wala met balet so baratilyo. Selective sirin. Atateng agagi mi ra, di ba? O, diad arum a siudad, Alaminos, kakasumpal met ni aramay activities da. O, diad luyag na Pangasinan, wala lamet tay search for the Limgas na Dayat. Katon useless met lamlamang irarayan na klasin memorandum ya circular ya manlalapu ed Office of the President para makagimper tayo kono na sararatay ontan la ran enerhiya, resources, tan measures, atateng agagi mi ra, lapu lantid impact na sayay yaatagey na presyo na saratay oil products. Awal met lamlamang gunggonana dayta, paper tiger lambengat itan, papel lambengat itan. Dapat walk the talk. Singa satay ibabaga na presidente, ibabaga na Malacañang, manggimpor tayo ka, manggagawa ra balet na parte diman ed Malacañang. Kapigan labat imay ginawa dan parte kasumpalan na sararatan ya memorandum circular, kabaleyan. Anggapo, useless met lamlamang iraratan. Walk the talk. Mangigaganggan kayo ed saray barangay kapitan, sikayo mismo. Onaatindi ed sararatay piesta, araratay activities. So, panon to ya? O, amay kalutan, pakalmoan man. Pakalmoan man, walay kitad saman. Baratilyo, walay kitad sararatan. Urgent ni! Urgent! Certified urgent. Ya nakaukolan ya isaran tampol itan so kalsada lapu lantin nagagawan crisis ditan ed Middle East. Nasaan na nga bayo? Legan balet ya ditad baley na Calasiao et sinusulatan ya amin iraratay kabiangan na say gasoline stations. Amin ya gasoline stations. Aratay kumpanya na gasolina ditan ed ya wadtan ed baley na Calasiao, sinusulatan iraratan nen Mayor Patrick Caramat ya itdan na prayoridad iray dumaralos, araya so kabiangan na TODA, araya so transport system, ya piano naitdan na prayoridad ya makala na say gasolina, krudo, tan nausar da raratan ed makinarya, diad dadalusan, tan saray pampasada. Ta antayo met lanti, Out of stock ya lanang iraratay gasoline stations. Pero araya et sinusulatan iraratan ya kailangan ararayay sektor na saray dumaralos ya naapektuan na satay atagey a presyo na gasolina, ya manggagamit met iraratan ed pangipakurang, panagpabatik na saratay traktura, irrigation, transportasyon ed sararatay produkto ani ya manlapu ed uma, awiten ed merkado. Dakdakel ed sararaya so ontan la ya akituyaw ed kinen Mayor Caramat ya mitongtong ed saray lokal ya kumpanya na petrolyo, ta pian abuloyan iraraya, iraratay transport group, farmers and arum ni ra, anggano fisherfolk lad tan ed baley na Calasiao, araratay stakeholders ya manggagamit na saratay oil products et itdan ira na prayoridad. Ta piano atan et wala met, atatey agagi mi ra, so ontan iran produkto ya naiter met ed sikatayo, lautla ed sararaya so pangiter na manonaan ya taganoy laman, panangan, ya singa saratay belas. Siyempre, nakaukolan iraratan, nagiling mo raratan, naisian mo may epa ed samay belas na ami-milled, milling ya tatawagen tayo. Kanyan mitotongtong met no nayari et makasaliw ira ed sararatan ya abitla ran produkto na gasolina ya nagamit ed saratay tataneman da. Ta piano aya et makatulong met tan napansiansia so operation na say panagdalus, transport tan arum ni ra. Ya atan balet et mangiter ira na sararamay singa certification ya sayan too et sakey a dumaralos ya manlapud sayan barangay, i-issue-tan na municipal agriculture officer o agriculturist. Ta piano aliwan amin et onla diman, dumaralos ak, mangaliwak, andi. Ha? Karuman nen nanggasolina tayo ed Petron o initdan irarayay sumisigay ya makasaliw na say gamiten dan krudo, gasolina, per gallon so iinter da raratan. Ta araya gamiten da met ya onlaot, atatey agagi mi ra. Manala na sira ya nayarin ilako da met dia ed merkado ya saliwen ti met, ta importante met itan, nakaukolan ti met so protina na laman. O, pero diad siudad na Dagupan, antoy ginawa ay sertipiko ng pangkamadalian. Certificate of Urgency. Wala tay memorandum ya singa ag ti la manggagaway ontan la ran malaknaban ya selebrasyon ya singa satay gilon-gilon, ta piano makatipid tayo. Pero wala met so kalutan diman, ta pian makalmo. Wala met so baratilyo, ta pian makalmo. Ang pangmadaliang panukala. Ito ang kuanto dia aya, alinsunod sa mga probisyon ng Republic Act Number 7160, partikular ang kapangyarihan ng punong lungsod na magpatunay sa pagiging madalian ng mga panukalang lehislatibo upang matugunan ang isang pampublikong emerhensya, public emergency o sitwasyong nakakaapekto sa kapakanan ng pangkalahatan. Ito ay nagpapatunay na ang minumungkahing ordinansa na naglalaan para sa pansamantalang pagsasara ng Galban Street at Zamora Street sa lungsod ng Dagupan ay nangangailangan ng agarang pagtalakay at aksyon ng Sangguniang Panglungsod ng Dagupan. Inkaput da la so kalsada, wadtan la may baratilyo. Ang pangkamadalian na panukalang ito ay nagmumula sa kasalukuyang kalagayang pang-ekonomiya na dulot ng nagpapatuloy na krisis sa Gitnang Silangan na nagdulot ng kawalan ng katiyakan at hindi maiiwasang pagtaas ng presyo ng langis. Dahil dito, naapektuhan ang supply at distribution ng mga produktong petrolyo at iba pang mahalagang bilihin. Ang mga pangyayaring ito ay direktang nakakaapekto sa katatagang pang-ekonomiya at kapakanan ng mga residente ng lungsod ng Dagupan. Kaya ang pansamantalang pagsasara at regulasyon ng nasabing mga kalsada ay kinakailangan upang mabigyan ng kakayahan ang pamahalaang lungsod na maipatupad ang angkop na pamamahala sa trapiko, matiyak maayos na komersyal na gawain at maprotektahan ang mga mamimili laban sa mapagsamantalang gawain na may kaugnayan sa distribusyon at pagbebenta ng gasolina. Oh, ita na, na nakakaapekto sa ekonomiya, kaya dapat isara ang kalsada. Galban at Zamora. There are 6 million reasons kung bakit isasara po natin yan. Nandyan yung baratilyo. Eh, maraming nadudukutan dyan dahil maraming tao na dumadaan dyan, masikip ang daan, marami pong nadudukutan. Agawa la ratan, atateng agagi mi ra. Wayay sakey ay local government na Calasiao, sinusulatan ya amin iraratay gasoline station. Ya dapat ag kayo mankakaput, kailangan i-prioritize tayo ya itdan iraray dumaralos, araya so transport sector ya wadyad Calasiao, ya makala na gasolina ed saratay gasoline station yo. Ta piano tuloy-tuloy so ontan lan ibatik na say negosyo, produksyon, tan ekonomiya. Ya balet isara tay kalsada, ta lapud nagagawan gira ditan ed Middle East. O, duara la tan, siya natan amay pangikaput, o pangipatunda na sararatay activities. At ag met balet nagagawa tan, ta sikara mismo onaatindi ed sararatan ya aktibidades. Nako. 15 minutos kasumpalan o antis ya man alas 7 ed kabuasan. Siyempre, mabanal, di ba? Mabanal itan pinabli mi ran dumerengel. Ontagey so presyon mo, ontagey so blood sugar mo, ed onyan nagagawan crisis. Amayamay agmo liknaen iran sakisakit na lamalaman. Kanyan nakaukolan tayo so mantumar na Pau de Arco Capsule, piano ombiskeg so immune system tayo, tan mannormal so blood pressure tan blood sugar tayo. Naekal ya amin iraratay virus tan toxic na lamalaman tayo. Ta no mambilang, wala ray body pain ya singa rayuma, arthritis, pankelat-kelat na say ulat, amin ya klasin ulat na lamalaman, et nakaukolan tayo so mampuyok na Pau Liniment. At mararamdaman natin agad-agad ang ginhawa na ito'y nanunuot hanggang sa kalamnan dahil sa taglay nitong Sikapmo Extract. Kaya wow na wow, walang aw sa Pau. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment, may Sikapmo Extract ingredient. Mabisa ang Pau Liniment, mag-Pau Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatey so 99.9% ya bacteria and virus tested. Bilib iray eksperto ed Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Time, it is now 6:49. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Eternal Gardens Dagupan. Sa loob ng limang dekada, ang Eternal Gardens ay naging tahanan ng mga alaala, kanlungan ng pag-ibig at sandigan ng mga panahong pinakamahirap. Tulad ng gintong hindi kumukupas sa paglipas ng panahon, sa Eternal Gardens, ang pagmamahal at alaala ay mananatili kailan pa man. Ito ang aming pangakong hindi nagbabago. Mula noon hanggang ngayon, ang Eternal Gardens kasama mo. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang www.eternalgardens.ph. One, two, three, four! Mga pangarap na appliances, laptops, cellphones, o furniture ang matutupad dahil sa isang piso. Oo, totoo to! Isang piso lang ang down payment para maiuwi mo na ang brand new appliances, laptop, cellphone o furniture na pangarap mo. Muling ibinabalik ng Magic Appliance ang Piso Down! Piso Down! Ang hulugaan na hindi kayang tapatan! Tara! Punta na sa pinakamalapit na Magic Appliance sa inyong lugar! Magdala lang ng isang valid ID at isang piso! O, ha? Simple na nga, super gaan pa! Kasi nga, Magic Appliance Hulugaan yan! Magic Appliance Piso Down runs from February 15 to May 15, 2026 only. Per DTI Fair Trade Permit Number R1-009 Series of 2026. Siak, Dilodi Lakar Sunyo, 55, iti Kawayan, Isabela, agtagibalay. Idi nadagsen ti bagik yan riknak kada nagsusuopak. Kanayon nga nasakit to ulok kada likod ko. Adda pay UTI ko ken adda pay high blood ko. Nangngegak iti radyo nga napintas ti Pau de Arco capsule. Pinadas ko ket nariknak nga sigud ti simayaatan ti riknak. Babaen iti tulong ti Pau de Arco capsule ket kaasi ti Apo, nagnormal meten iti BP. Kawisen kayo nga agduma ti Pau de Arco capsule tapno mapadasan yo met ti nariknak. No approved therapy claims. Nanlapo ed number one Smart dishwashing paste. Ang galing-galing mo! Smart! Smart dishwashing paste ko. Smart. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Smart. Tanggaling for everyday. Ontan no say dishwashing paste et Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing so sebo tan bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis so kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hoy mga suki, hanap nyo ba ay mga murang bilihin, malinis at sariwang pagkain sa pang-araw-araw at handaan tuwing may okasyon? May suggestion kami sa iyo. Tayo na sa Macador Market, na kung saan inyong mabibili ang mga mura, sariwa, malinis at ligtas na bilihin tulad ng karne ng baboy at baka, manok, isda, gulay at iba-ibang sangkap sa pagkain. Matatagpuan din sa Macador Market ang dry goods, groceries, eateries, at fruit section. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawing bongga ang handa mo everyday with Macador Market. Macador Market is open from 4 a.m. to 8 p.m. Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown Dagupan City. Hindi umuurong sa pagtulong, kawanggawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. PCSO, PCSO. Sa mga minamahal naming consumers ng Cenpelco, mayroon ng Pay Anywhere scheme na kung saan gamit lang ang inyong mga Android phones ay pwede nang magbayad ng inyong electricity bills in no hassle at real-time recording. Iwas pila at abala, kaya mas makakatipid ka sa oras at pera. Tumawag o mag-message lang sa Cenpelco para sa mga listahan ng accredited payment centers. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Ako si Josefina Maxino, 65 years old, taga Upper Carita. Nung hindi ako nag-take ng Eat Ma'am, palagi akong mahilo. Yung kamay ko tusok, masakit kasi parang may nagtusok-tusok, tsaka sa paa. Nang nag-take ako sa Eat Karma, 2 linggo, mabuti na ang ano, kalagayan ng katawan ko. Yung sugar ko bumaba na, nawala na yung ano ko, yung hilo ko at saka yung ano sa kamay at paa, tusok-tusok yun. Nawala na. Saka magpasalamat ako sa Eat Karma. Mahalagang paalala, ang Eat Karma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Dahil ang dating ng DWIZ ay nationwide, kailangan mabalitaan mo ang mga nagbabagang balita saan man ito sa Pilipinas. Hatid ng buong puwersa ng DWIZ News Gathering Team. Hatid ang programang magbibigay ng tamang impormasyon na galing sa lahat ng region sa buong bayan. DWIZ Network News. Bida ang lahat ng DWIZ regional stations at lahat ng news correspondents sa lahat ng lugar sa bayan. Kasama sina Angelo Bainio at Maine Barreto. Naka-live sa DWIZ Manila at lahat ng DWIZ regional stations sa buong Pilipinas. Mapapanood din sa Aliw Channel 23 at lahat ng DWIZ digital channels. DWIZ. Orly in the morning. Oras, wala antilay nakekeran 4 na minuto antis ya man alas 7 ed kabuasan. Tuloy so programa tayon Orly in the Morning. Orly in the morning. Kaiba yo so amigo yo, your one and Orly, say kabusol na saray trolls. Kabusol na saray matatakew ed gobierno tan diad sosyedad, inaro balet na saray nalalames tan mananisia ed katuaan. Happy, happy fiesta, Barangay Nagsaing. Salamat, salamat ed imbitasyon na say classmate tan amigo tayo ya si Saldi Bautista Senior and family. Amasya. Amasya. Talagan bilibak ditan ed Barangay Nagsaing. No manpipista ra ratan, talagan bongga. Oh, ninyo tan, piesta, bongga. Sariling gastos da tan. Anggapoy gastos na gobierno ditan. ed sararatay handa-handa ed saratay kaabungan. Siyempre, no diad barangay la, siyempre, walan-walay gastos na say gobyerno. Pero anto tay memorandum ya iiter ey? Anto tay memorandum ya ibabagan refrain ed sararatan, ha? Tunda tayo ed saratan activities. Anggapo. Agda met ni naliliknay irap. O, abayag met la ratan, kuanda ya intiponan ira ratan. Nen saman, singa samay ken, "Pinag-ipunan ko yan, classmate," kuanto, "Isang taon kong pinag-ipunan yan. Para lang dito yan," kuanto. Oh. Manliliket met labat iran pamilya tan saray kakaaro da. Ta yearly, onsesempet tan. Ditan ed Barangay Nagsaing. Okay, si Jerry Lara, Niknok Tolentino, Rodolfo Fernandez. Daiset kuanto so ompapasada. Mairap konoy kalulugan. Ay, mas marakep manakar-akar ka pian na-exercise ka, di ba? Ibabagam yan sakit tay pueg mo. Exercise mo! John Kalimlim, Dong Tuliao, Cecil Morante, Panod Quinto, Engineer Rodolfo Dion, good morning. Kumusta? Siguro wadtan ki la lamet ya kakasumpal ya nan-bike, nan-exercise, tan wadtan iran mampapainawa ya manderengel na sayan programa tayo. Gina Calianta, Lynn Coronel, Flora Mendoza, Maki Soriano, si Marlene Jimeno, Jamie Torrio, JJ Gamboa, Christina Ocampo, Maxi Soles, Ariel Bandong, si Sergeant Ritlando de la Cruz, Last night daw niya ngayon, o mamayang gabi, sabi ni Ariel Bandong. Kaya pinapa-announce na last night daw ng kanilang classmate na si Sergeant Ritlando de la Cruz. And by the way, wala tila da saya obituary, aray amigon malet, aray kabkabat na saya bayag tayo lan malet ya amigon si Tito Quinto Tamayo. Ya bayag ya nan-station manager ed DWW DWDW ditan ed Tambak. Ya nanprograma met dia ed DWIZ. So andi la ed bilay si Tito Quinto Tamayo. Mabatabatar. Say bangkay to wadtan ed Barangay Ventanilla, Reggie, ano ba yun? Reggie Cruz ba yun? Funeraria, ditan ed Barangay Ventanilla. Helen de la Cruz, Javier, RJ Javier, Jomar Landingin, Ambi Cantago, Nelda Peralta, tan si Renato, ditan ed Mangin, Sergeant Calderon, Jackson Lapos, Ben Jovellanos, si Mister Ben Joby, yung rehidor na Intramuros City of Dagupan, si Jolens Antipolo, happy birthday raw kay Andre Binloan, ditan ed Poblacion Oeste, aray Tropa 35, kaiba lad tan si Lina Gatchalian, Celia Seralde, Marilu Vidal Tinte, Melanie Siricon, Elisa Ereer, Nardo Tibay, tan si Cristita Tibay. Ramil Velasquez, si Bogs Vidal, Van Vidal, Buds Vidal, tan si Paul, ditan ed Comida. Daily Norsagaray and Master Sarlo Gonzales. And good morning din kay Joel Maramba, Francis Tenorio. Aratay dumerengel tayo ditan ed Pias, Mapandan. Si Mario Tebrio. Mayroon pa ba tayong saklay? Oh, say wala dia, baston. Ano gabay mo? Mala ka diay baston. Say kuanto et mikerew ak pa na saklay, ta iter kod sayay inana ko, ta ag makaakar, ta say sali to walay sugat to, balbaleg ya sugat lapud diabetes, mambabantay kami natan. Okay. Ano yung baston natin? Apat ang ano nun, ano? Yung baston. Sarag to may baston, Mario Tebrio, ditan ed Pias, Mapandan, walay baston dia. Mas marakep siguro. Boots sa Verona. Kuanto diay, onya kasibay arum ya totoo, nawat da la may 5K ya ayuda, next day gusto magtaas ng pamasahe. Anto may 5K? Giveaway? Andi, ta kailangan na talaga, Boots, ya iyatagey so pamasahe, ta atagtagey so gasolina. Amay 5K, dumaman ya ayuda parad sararatan so tricycle drivers. Kulang ni man ingen. Kulang ni man. May 5K. Sanagew labat tan, naoput la tan. Maliw ka na belas, maliw ka na karne, sira, ay maganggano. Bayar mo nid kuryente mo, eh. O, amay pamasahe, inagew-agew man ya onatagey, ta mabli met lanti gasolina. Amin tayo apektado. Diad kuanto, say pista na Bonuan na Blue Beach, diad Bonuan Gueset so apaer so liket o ligliwa lapud ag to inabuloyan. Oho, to ya, mga tabasaen ko ya ibabaga nen Noel Mejia. Say kuanto, "Good morning, Sir Orly. Diad pista na Bonuan Blue Beach, diad Bonuan Gueset, so apaer so liket o ligliwa lapud ag to inabuloyan so duara ya combo ya donasyon na say balon presidente na Asalitan Association." Siopatey presidente ey, akin ag da inabuloyan, akin balet ditan ed inermay nan pista, Sabangan man. Ya, wa man ni ed saman ya okasyon, akila ni ed samay kalutan. Anengneng ko eh, anengneng kod social media, akin balet ag yo inabuloyan tan ey. Kalaban ed politika, nako, ha? Pinaer nen Mayora. Antoy rason? Aman konoy ag da inabuloyan ta walay nandonasyon. Asosasyon Baga, kuanto diay Bonuan. Pakikumpliton pa, Noel, antoy gabay ton ibaga tay Baga? Tan siopatan so nandonasyon na duaran combo? Donasyon tan ay, ag met gastos na gobyerno. Akin balet ag inabuloyan may sakey a sitio, inabuloyan da may sakey, diman ni ra inmatindi. Ayan to ya, selective. Renato Jovellanos, Magdalena Rabago, Oscar Dolamente, Rosalina Aquino. O, donasyon kono nen Inting Arrieta. Ha, donasyon nen Inting Arrieta, tay duaran combo ya say balon presidente na Asalitan Asosasyon Baga. Bonuan Blue Beach, ha? Agda pinayagan. Ta lapud agda gabay a mandonate amo si Inting Arieta. Duaran combo, kuanto. Sige, ha? Diad biek balet ya sitio, matindi ni ra, kalutan-kalutan. Oy, nako. Magdalena Rabago, Renato Jovellanos. Sebel ed arum, manliket iray arum. Ka Edwin, ready na ba yung interview natin nung March 13? Nandiyan pa ba? Naka-record? Uminom tayo maganoy Ecarma. Okay. Wala ti lamet ed sakey ya issue, atateng agagi mi ra, di ba, impangakok ya na narengelan yo na agew na Lunes, itay issue ed Barangay Banawang ed Calasiao. Ta say kuanko, manggawak na research investigation ed satan. Actually, nen agew na Sabado, akapannengnengan kami nen Kapitana Marit Velasco. Nanlapu ak diman ed Barangay Nagsaing, dinmalan ak ed Barangay Banawang, wala ray katongtong to diman ed Barangay Hall. Ondalan ak, lukas koy bintana na luganan, inkaway ko, "Samar ki ni, sir," kuan nen Kapitana. Pero agko la akasamar ta ngarem la, bandang manalas 3:30 la man eh. Insan walay gagawaen dan checkpoint ditan ed paloob ed Banawang na saray pupulis, kanyan nandukey so pila. O, kapanbana kami, kapannengnengan kami diman, nankabeyan kami lambengat. Pero ed saman balet, asumpal ko met la ya akagawa na say imbestigasyon, nilira ed satan ya i-issue da natan ya abayag la tan 2 years ago, wala ra tan ya inkakarga ran kangaranan ed satay arko na Banawang Elementary School ya sikara so nandonate. No nanunotan yo, samay imbeneg ya pituyaw kod kinen Mister Freddy Villacorta, say mangidadaulo na Municipal Disaster Reduction Office, na ken MDRRMO, Risk and Reduction Office na Calasiao, ya alumni met ditan ed abitlan eskwelaan, ya say kuanto, anggapoy maoges ed satan ta sikaray nandonasyon, siyempre ikarga da met so ngaran da bilang donor. Ta karakel, kuanto, na ginawa dan improvement ditan ed satan ya abitlan eskwelaan. Lapu lantid walay pinmaway ed sakey ya social media account ya ibabaga ran italindeg so baley, singa troll. Troll iman, atateng, agagi mi ra. Antayo, amayamay ya ginagawan panderal ed kinen Principal, Madam Principal Cornista. Ya anggapo met so pibibiang tod satay issue, atateng, agagi mi ra, ta a-crossfire ed politika. A-crossfire ed politika, ipaliwawa tayo tan no akin. Atan, ya pinanderal-deral da ed kinen Principal Cornista ed panamegley na satan ya troll ed social media, inreport to la tan ed sa PNP Cybercrime. Nen nireport la tan, bigla ya abalang iman ya account. Nansalat la lamet na balon ngaran, balon account to la lamet. Okay. Pero ibaga tayo, atay troll, atateng, agagi mi ra, no atan et ginamit ed panangderal labat la, walay kintutan. Say manggawa ra, iyamut da so identity da, pian naderal da labat so sakey ya too, individual. Atan say troll, agto tan i-express, agto tan ipapasingayog to ibabaga so sentiment na interon ombaley. No aga sikato lambengat, no mambilang walay ingungot to, walay pasnok to, walay inggit to ed sakey ya individual. Kanyan gawaan to na sararatay ontan ira ya salita, isyu ya panderal ed samay pupuntiryaen ton too. Agto tan ibabalikas so interon sentiminto na sakey a barangay o asosasyon. Sikato lambengat itan ya panggamit to ya pantira, atateng, agagi mi ra. Okay. Ilugay ti ni magano si Don Ramon Bautista, ditan ed baley na Manaoag, tan Region 1 Medical Center, respectively. Okay. Dengelen ti pa may impituyaw ko ed kinen Kapitana Marita Velasco nen Marso a 13, nilira ed sayan isyu ta amay kontrobersyal met ya kasi, bigla ya intawag tod siak itan, ya tondaan ed radyon dederalen, nilirad satay akapaskil ya ngaran ed Banawang Elementary School, ya sinalatan da la so ngaran na Banawang Elementary School, kuanto. Kay dengelen ti pa sirin, ha, pinabli mi ran dumerengel. Premise ko labat nitan. Diad sayan pankanawnawa, napituyawan tayo si Kapitana Marit Velasco, ditan ed Barangay Banawang, Calasiao. Good morning, Kapitana Marit. Good morning po, sir. Yes, Barangay Hall, diretso la diad Sitio Cabaruan, mampalukaw kami kasi ami-ami basura la may inkakarga da. Kumusta la may MRF yo ditan, ah? Okay met la, sir. Ta weekly la so panhahakod na basura. Ah, okay. So, Nami-maintain ko met so kalinisan. Papalooban da la. Katon nantawag ak na meeting mi, intakel mi iman, sir. So, amay Banawang Elementary School, sinalatan da. Et anggapo met so request letter da o impatanir da. Anggapoy problema ed saman. Et siak, agak man-complain, kuanko, ta marakep met so gagawaen da, eh, kuanko. Andi, anggapoy problema ed satan. Say problema, akin sinalatan da na ngaran da. Dapat amay Banawang Elementary School, wa man ni, amay ngaran, ikarga dad beneg, kuanda, sir. So, pigay taon la tan ya ngaran na Banawang Elementary School? Nan-orong kayo met ditan na elementarya? On, sir. Nan-graduate kami, nan-graduate ak met ed Banawang Elementary School, sir. Oh, di, kila siguro, walay half century to tan ya eskwelaan. On, sir. Ta ni araramay nen saman-saman ya pangineng kog 75 years old. Araramay kabandaan ko ra ya nan-oorong ditan. Imbaga dad siak ya, akin kapitana ta Banawang Elementary School. Nanlapu la nen, ni anto lay taon to natan, 76. Akin et sinalatan mo? Andi ko sinalatan. Kuanko, ako tan sinalatan? Ana, nasalatan ko, antoy pibabalik ditan eh, ta anggapo met ditay indonasyon ko lote o building, kuanko. Okay. Natan, say kuandad siak, dapat kapitana, ta kapitan ka, abayag mi lan iko-complain itan, anggapo met so problema, natan, intakel ko lanti ed sikara, ed barangay council, nantoy nibaga da. Siopa yay, siopa tay Don Jose Acosta balet ey? Ama to nen kien, amay Alibay Resort, ama to, inatey la. Ama to. Pero ayay Don Jose Acosta, sikato ya so nandonate na dalin ed satay Banawang Elementary School? Andi, sir. Andi, aliwan sikaray nandonate. Oh. May dalin. Antoy makasengeg ya satay ngaran ya Banawang Elementary School et salatan ed ngaran ya Don Jose Acosta? Aman lagi, amay mampa-repair iray kien, amay school, o amay nandonate na TV, o anto tay naiter da, aman siguro, sir. Wala tay resolution na barangay council ed satan? Anggapoy resolution ya amay salatan da may Oh, salatay ngaran. Anggapo, sir, ta agni anta, bigla la Okay, anggapo. Kinargaan da, anggapo, sir. Walay approval ta na Department of Education met ed satan? Agmi anta, sir, ta agda imbaga met, agmi anta. Anto met, agto kayo anggan impatawag nen principal o nampatawag ed PTA meeting? Anggapo, sir, anggapo met, agda kami informa no aman et mangikarga ra man, anggapo met. So, inekal la may Banawang Elementary School, sinalatan la ed ngaran na Don Jose Acosta. On, sir, dimad arap na school, anggano indalan kayo, nengneng yo man. Et say ibabaga da lanti, sir, akin kono et, yan, akin kono et pibabalang ko man ya inkarga da. Man ya ngaran. Natan say kuanko, agko dapat pibabalian. Kuanko, ta balibali ta ontutulong ira, ibabaga da ya inggit. Nainggit ak. Anggapoy dapat ya paninggitan ko, ta maong met so gagawaen da. Say iko-complain da labat na kabandaan ko, aray constituent ko, lalot aray nang-graduate diad Banawang Elementary School, dapat ipawil kono iman so Banawang Elementary School, ta amay ngaran ikargad beneg. Aman so insuggest da ed siak nen tinmari diad barangay hall. Oho. Agki met ni akitongtong ed principal no antoy singa rason met ed satan? Andi ni, sir. Ag kami ni akitongtong ed sikara. Anggapo met so plano yo ya singa usayen itan, akin et asalatan so ngaran? Andi, walay, no kien, wala kami sikara, mitongtong kami akin man ya agawa. Kasi aray kabandaan mi, ampetang so ulo da, akin kono et mampapapirma ak na arararaman so taga Banawang. Siak konoy mampapapirma ed satay duga labat kono may inkarga da ya Don Jose. So walay mampapalibur sirin na singa petition? Aray kabandaan ko, sir, san na-meeting kami, ya impalibur mi, araramay, araman so manko-complain ya totoo, inkarga mi diad resolution ya dapat say ikarga da may arap, Banawang Elementary School, amay ngaran ya inkarga da natan, ikarga da diad beneg. Kasi wala ra so arum ya, yan, wala anapen day Banawang Elementary School, agda anta kono, kuanto, ibaga ya, kasi beta, nankin, sir. Hindi, kasi inmona-ona la tan a ngaran eh. Amay-amay lay nanuurong ditan, ya, may ibabagay lanti, 75 years old la ra ramay kakanayon yo ditan ya nanuurong. So, On, anggad anggano agko kanayon, sir, ibabaga da met, akin eh, ditan kami nang-graduate. So, akin eh, kung saan na ikuan da? Atan a eskwelaan, wala lay 100 years to la tan siguron Banawang Elementary School. On, sir. On, sir. Kasi araramay matatakken la, bangonan da kono. Aramay akatongtong ko, 80, 85 da la mo. Abangonan da la ya ditan ira nanuurong, ditan ira nang-graduate, et say ngaran to, Banawang Elementary School. So, anto tay nito, inter to tay Don Jose Acosta, eh? Nandonate na dalin, nandonate na classroom, mangiiter na, wala ray scholarship program to or foundation to ditan? Wala, wala ontan iran ginawa ton proyekto. Anggapo, sir. So, atay imbabaga yo, angidonate na dalin, anggapo met, angidonate na classroom, anggapo, man-repair o ipa-repair to, kuanto. O, akin balet ikarga toy ngaran ditan ed satay kinay, salatan toy ngaran na elementary school ay? Agmi anta lanti, sir, ta si Madam Cornesta, may head teacher, amin tay nagagawa, sir. May principal. Agto mo ipaliwawa nen, agto mo si impaliwawa nen principal ed satan? Anggapon balot, sir, anggan natan, Aga met nampatawag na anggano meeting met? Anggapo, sir, agmi antan anggapo, as in, anggapo. Anto singa akin natan ay? Kurang yod barangay council ay? Mampetition kayo ed satan o anto? Nanggawa kami na resolution lanti, inasal mi barangay council, ya no antoy naibaga yo, ta amay lay manko-complain. Aliwan siak so manko-complain, ta balibali met ditan, kuanko, panon da ra ramay nanggragraduate dia, ya kabandaan tayo, iko-complain da la, antoy naibaga yo, manggawa ti resolution, ya aman ya ngaran so Don Jose, et iyalis tayo dimad benegan to, ipawil may dati ya Banawang Barangay Council, kuanko, sir. Natan, in-approve met ira, amin, nampirma la, nampirma ra. Natan, say gabay mi ikinti la balet, kuanda, amay Ikin tayo ra, araramay nanko-complain, mampirman ti ra, aramay nanggra-graduate, no antoy kuanda. Natan wa man, antis ira mampirma, ibasa no ompayag ira odino andi. Ta amay complain yo, wadya la, nia la ay. Ta say getma mi met labat, sir, ta siyempre, no walay complain, walay aksyon. No anggapoy complain, anggapoy aksyon. Agyo met atongtongtan ed barangay assembly, oh. Andi ni, andi ni a topic, sir. Ah, okay. By the way, tepeten ko pa, kaano-ano nen kinitan ay former Councilor JB Acosta, eh? Kanayon da ra mo. Oo, kanayon da. Okay. On. Kanayon da, sir. Okay. So, kailangan siguro na pantongtongan tan ta ni, malilinew may ipapalapag nen Kapitana Marit Velasco na Banawan Calasiao. Ya anggapoy ginawa na saratay donate-donate na TV, kanto labat, di anto ka, agto binitlan amin iramay projects ya ginawa to manaya nen na saray pamilya Acosta ditan. Duay taon la tan manaya ya akakapaskel tan ya ngaran ya Don Jose. Don Jose, wala may Acosta Senior. Okay. Akin et walay ngaran diman, ipaliwawa tayo, atateng, agagi mi ra. Atay Banawang Elementary School, agda asalatan so ngaran to tan. Wadtan nitan so Banawang Elementary School, ditan ed Barangay Banawang. Malinew, agatan asalatan so ngaran na Banawang Elementary School. Say ngaran to nitan ya eskwelaan anggad saray angkaplesan is Banawang Elementary School. Siguro baka inmatindi si Kapitana Marit ed flag ceremony. Ta kada Lunes walay flag ceremony dad tan ed gymnasium na sports complex ditan ed baley na Calasiao. Amin ya kabiangan na saray barangay officials, aray empleyado, department head, onaatindi ra ed flag ceremony kada agew na Lunes. Pero masakbay ni, baka alas 8 so sigapo to, manderengel tan siguro. Tawag ka labat, Kapitana, antam met so number ko, di ba? Agda sinalatan itay ngaran na Banawang Elementary School. Say kuanen na, natandaan yo met may interview kina Mister Freddy Villacorta, alumni ditan ed Banawang, anggapo pay manrereklamo. Kuanto, halos amin donasyon to. Donasyon na saray pamilya Acosta so improvement na barangay, na Banawang Elementary School ya pisasalamatan da tan. Amay ibabaga ra ya sinalatan, amay arko, amay arko, part na samay eskwelaan, I think donation ni itan na pamilya Acosta. So, no ginawam imay arko, siyempre si ikargam diman et Don Jose Acosta Senior. Onloob ka ed barangay, onloob ka ed Banawang Elementary School, kaloob mo ed satay elementary school, nanengneng mo, balbaleg nin sinsia, Banawang Elementary School. Agda sinalatan. Agda asalatan so ngaran na satay Banawang Elementary School. Malinew tan, amay Don Jose Acosta Senior, amay diad arko. Ta sikara la, sikara amoy nampagawad satan. Siyempre, ikarga da so ngaran da ta donasyon da tan. Okay. Ta piano anggapoy complain, nen linmak diman, kinlay, aaruman da la, extension na amay arko, kakargaan da la lamet, patatapuan da na hollow block. Nayarin donated by Don Jose Acosta Senior, Banawang Elementary School. Amay arko so sinalatan da diman na ngaran ta donasyon lanti na sayay Don Jose Acosta Senior. Duay taon la tan manaya ya wadtan itan. Et natan labat, ompapaway iraratan na issue, wala may pinmaway ya troll, atateng, agagi mi ra, italindeg so baley, ya aya so tinapik to. Et wadtan met la so panderal ed kinen Principal Cornista, kabaleyan. 2 years ya wadtan la tan, akin natan labat ompaway ya issue? Kasi perceived to be opponent nen Kapitana Velasco yay pamilya Acosta naani. Ta aga komun mankandidato si Mang Tony Acosta, pero amayamay narerengel ton say angeseng, amayamay a klasin marites, aliwan marita, amayamay a marites ya narerengel to ya pandederal ed ngaran na pamilya Acosta. Kanyan ditan, lapud satan, nangipasa ra na resolusyon. Nangipasa ra na resolusyon. Isang resolusyon na humihiling sa punong guro ng Banawang Elementary School na tanggalin ang pangalan ng donor na nasa arko sa pasukan ng paaralan at palitan ito ng opisyal na pangalan ng paaralan. Sapagkat kinikilala ng mga mamamayan sa Barangay Banawang ang kahalagahan ng pagkakakilanlan ng paaralan at ng mga hiswal na representasyon nito sa komunidad. Ang arko ng paaralan na matatagpuan sa pasukan ay kasalukuyang may nakalagay na pangalan na donor na si Don Jose Acosta Senior. O, so, aya labat lan tenor na abitlan resolution et re-recognize da ya say nandonate ed satan ed abitlan arko et si Don Jose Acosta Senior o pamilya nen Don Jose Acosta Senior. Upang mapabuti ang pagkakakilanlan ng paaralan at mapalakas ang identidad ng mag-aaral, guro at komunidad, nararapat na ipakita sa arko ang opisyal na pangalan ng paaralan. Sapagkat sinusuportahan ng Sangguniang Barangay ang inisyatibong ito upang matiyak na malinaw na maipakita ang opisyal na pangalan ng paaralan. Sa mosyon ng Sangguniang Bayan o Barangay Member Shirley Kapimpin, tagapangulo ng Komite sa Edukasyon at pagtitibay ng karamihan ng mga miyembro. Ngayon, sa makatuwid, pinagpasya at pinagpasyahan ng Sangguniang Barangay ng Banawang na ginamit na pagpupulong na hilingin sa punong guro ng Banawang Elementary School na alisin ang pangalan ng donor na nakalagay sa arko ng paaralan at palitan ito ng opisyal na pangalan ng paaralan. Resolved at hereby resolved, pinapasya pa na ang kopya ng resolusyon ito ay pinagkaloob sa punong guro sa school division office, sa tanggapan ng Sangguniang Bayan at iba pang kaugnay na mga tanggapan para sa kanilang kaalaman at nararapat na aksyon. Antayo, atateng, agagi mi ra, anggapoy pibibiang na barangay council, antokaman ed sararatay idodonate na sakey a stakeholder ed abitlan eskwelaan. Whatever donations itan, property la na say eskwelaan, aliwan property na say barangay. Amay arko ya i-donate na say pamilya Acosta, siyempre, donasyon to. Di ba? Diad, nanengneng yod kada amin ya eskwelaan, wala ra may padir. Amay sansakey span na padir, ya akin et donated by. Walay kangaranan na saray nandodonate diman ed abitla ya eskwelaan. Angga iner ya pasen ya eskwelaan, nanengneng yo, wala ray ontan. Pero, Ompapaway a tatay gagimira. Lapu lan tid satay programa ya Adapt a School Program. Iba atan et sakey itan ya programa na DepEd. Adapt a School Program, established by Republic Act Number 8525, aabuloyan iray private entities and individuals ya mipartner ed saray public schools to improve education through donations, infrastructures, technology. Saray partners et makawat na say tax incentives up to 150% deduction for supporting teacher development, building facilities, or providing learning materials. Antoy aspeto na satan ya programa, atateng agagimira, Adapt a School Program? To bridge educational resource gaps in public, elementary, secondary, and technical vocational schools, particularly in underserved areas. Kailangan iraratan. Construction, repair of classroom, toilets and other facilities, technology and materials, computers, science laboratories, books and educational software, and so on and so forth. Atan, atateng agagimira, allows private entities and individuals to partner with public schools to improve education through donations, infrastructure, and technologies. Okay. Anto so nitulong na pamilya Acosta, atateng agagimira? Ha, nia, to name a few. Railings. Outside railings, fence for safety of students. LED TV, all classrooms. LED TV, renovation of principal's office, including CR, meeting tables, et cetera. Walay project da ni ya Bowl of Love. Anto may Bowl of Love? Feeding program from Monday to Friday for all students of Banawang Elementary School. Manlapu la grade 1 ya angga, no anton grade la tan. Atan ya feeding program, 2016 ni gagawaen la na pamilya Acosta. Wala ray kitchen equipment. Walay children's park with swing, slide, seesaw, bench, big water fountain, stainless flagpole, say sankabalgan ya indonate da, atateng agagimira, atay Don Pere Sapiera Acosta School Gymnasium. School Gymnasium. Wadtan ya anggad natan pipinabangan na Banawang Elementary School. Wala ray nagagawan tournament actually. Wala dalan ko man na babasketball diman nen agew na Sabado. So aya so sankabalgan ya indonate to. Don Pere Sapiera Acosta School Gymnasium. Ama na kabaleg na gymnasium donated by the pamilya Acosta. Don, ingaran ed kinen Don Jose Acosta. Natan amay kuikuestionan ya arko, welcome ark. Say akakarga diman, Don Jose Acosta Welcome Ark. Siyempre, donasyon to. Ginawa to. Di ikarga toy ngaran, di ba? In memoriam, bilbilang. No andi lad bilay ya ay, singa tatay da ya amo eh, andi lad bilay. school playground, landscaping, solar lights. Nanengneng yo tay eskwelaan na Banawang Elementary School. Say amay playground equipment tan landscaping, tan saman so gymnasium. Donasyon itan. Sika ta nandonate ka, ikargam so ngaran. Di ba? Piano na-encourage moy arum ya walaan met ditan, yan mandonate met ira, walay ngaran da met ditan ed satan ya abitlan eskwelaan. Legacy to tan eh. Nanggawa ni, nandonate ni na solar lights, libreng tsinelas, payong, kapote, school supplies, second floor safety fence, say baloy ya waiting shed with Mama Mary photo, tan grotto, Mama Mary ya grotto, aliwan photo manaya, I stand corrected. New waiting shed with Mama Mary grotto. School clinic building, indonate da met. Concreting of school grounds, upcoming projects, two-story building, ground floor school kitchen, second floor teachers' lounge, and new restrooms at the back of gymnasium. Pagawa da lamet nitan, incoming tan, onsabi tan. Oh, you see? Dakdakel so indodonate to, atateng, agagi mi ra. Kanyan, iniitdan da na plaque of recognition. 2017, Banawang Elementary School, in full recognition and appreciation of their untiring support to Banawang Elementary School, inter da tan ya plaque of recognition nen December 18, 2017, ditan ed Banawang Elementary School. Pirmado na Teachers Club President Rosana Llano tan Principal Josefina Palaganas. O, atan a, 2017 man. Aliwa nin principal si Madam Cornista ed saraman a panaon. Another plaque of recognition. Notable stakeholder, top six, Lito Acosta, Calasiao District 1. In grateful recognition ed sararatan ya significant and selfless share as stakeholder, I should say, na school community, thereby contributing to the utmost development and welfare of the learners, school personnel. Fatima Buado Siso 4, School Division Superintendent. Nire-recognize da tan amin halos ya development na satan ya eskwelaan ginawa na say pamilya Acosta. Nanengneng yo, akaalagey ditan so Don Pierre Sapiera Acosta Memorial Center. Atan ya multi-purpose school facility was built in realization of the dreams and visions of the late Don Pierre Sapiera Acosta for his love and affection to the people of Banawang, Calasiao, Pangasinan. This edifice was constructed and wholeheartedly donated to them. Inaugurated itan nen January 25, year 2006. Aliwan 2006, ta anggapoy kama to. 2006. Satay feeding program, 2016, inggapo la. Anto la natan? 2026 la. 10 years la ya gagawaen itan ya feeding program. Agyo arayaan ta ya nagagawa ed barangay yo, Kapitana. Agyo nanenengneng iraratan, ha, ya edipisyon indodonate na pamilya Sapiera. May I advise? the barangay council, no ag yo nanengneng iraratan ya visible with impact iran klasin proyekto, bembenan yo, karapas yo. No ag yo anengneng, ha? No ag yo nanengneng, bembenan yo, karapas yo. Ipatog yoy ulo yod tan, nanunotan yo. Aya manaya may donasyon na pamilya Acosta. Balbaleg manaya la so niiter da ya pabor ed eskwelaan ya nanlapuan ko, may alma mater ya pinapipinabangan natan na saray anak ko, aray apok, tan say onsoblay ya henerasyon. Aga dapat kasi pisalamatan yo tan, akin et paekal yo tan ya ngaran ya Don Jose Acosta, ta sikatoy nandonate ed satan ya arko? Di dapat ya ikarga to so ngaran to ditan. Aliwan satan labat, ha? Oh, aramay railings, ta piano arawi ed disgrasya iraratay ogogaw ya onoorong ditan. Walay railings ed kinditan. Piano masinosinop so dalanan da. Amin ya classroom, walay LED TV to. Pakakarga nen sinmabi ak ditan ed Banawang Elementary School, ya ninengneng iraraya, atateng, agagi mi ra. Asabian ko so kabiangan na PLDT company, araramay empleyado diman, katongtong nen Madam Principal Cornista. Antoy purpose? Pakargaan da na sararamay CCTV cameras ditan. Tad sararamay classroom. Ta pian nanengneng no antoy activities, tan samay, siyempre, say kulaan to tan walad opisina na principal, pindot-pindoten to labat iraratay every classroom, nanengneng to no antoy gagawaen na saray teachers tan saray students in the same manner. Diad playground. Ta wala lay LED TV da, wala lay CCTV camera da ditan eh. Papaaruman da lagi itan. Ya asabian ko raraman so kabiangan na PLDT kindiman company. So, LED TV ed amin ya classroom. Amay opisina nen principal. Nanengneng yo, looban yo, tiles, aka-tiles itan. Indonate ya amin iraratan. Bali-bali CR to. Say meeting tables to, brand new. Indonate iraratan. Ta nen bimisita ra ray pamilya Acosta ditan, ya nanlalapu rad arum a pasen, wala ray lagi walad abroad. Anengneng da ya singa aliwan masyadon presentable so office of the principal, kanyan, "Madam, nandonate kami diay, ta piano presentable yay opisina yo, pagawa tayo tan." Ginawa da. Aka-tiles. Amin, pati sararatay gamit na abitlan opisina. So, aya labat laay so programa parad sararatay tatawagen tayon malnourished. Kailangan consistent itan. Kanyan anggapoy tonda, 10 years ya Bowl of Love. Say gabay ton ibaga, feeding program from Monday to Friday for all students na Banawang Elementary School. 2016, 10 years la. Wadtan iraratay kitchen equipment, ha? Nen saman, wala may tatawagen min kini. Anto may tatawagen tayo ditan ya homeroom, kada eskwelaan, no maminsan, diman kayo uula, di ba? Oh. Manluto ki lad man, nayarin ipakan da lad saratay estudyante, ag la ra ompaway a mangaliw, nantokaman lan kakanen ed paway, ta wala lay naakan da diman ed loob. Ya safe ni, ta no mangaliw kad paway, agmo anta met lanti rararatay dabok, o antokaman lan klasin bakterya, ya ompepeket ed sararatay nasaliw mo tan ed paway, di ba? Diad gabay tan, balbaleg itay school gymnasium yo, ya nayarian yon napanggawa na amayamay a klasin activities, ag ki pa la ma-pride. Mansusumba-sumba kayo, ditan ko lay barangay hall. Ninitan so balbaleg ya eskwelaan, libre ki met ya mansumban barangay council ditan. Diman ki la mansumba, piano amayamay ya makanengneng ditan ay et onalig ira, onsayaw met ira, mansumba-sumba ra. Ta mairap ditan, no ditan kayo barangay hall, baka nakusbo ni tay barangay hall, et napelag kayo ta banawang. Ta say barangay hall da, akatoon ed banawang. Literal, ha, banawang, Barangay Banawang, barangay hall, akatoon ed banawang. Orly in the Morning. Oh, akin et agawa ya, akin et naisyutan, kabaleyan? Lapu lantid si Sir Tony Acosta et perceived to be opponent na ani no barangay eleksyon la nen Kapitana Marit Velasco. Kanyan wadtan la, wala lay insecurities to. Ha, wadtan la, manggawa lay issue. Antam, Kapitana, misasalamat ed sika si Mister Tony Acosta. Akin pa mo? Ta sika so number one ya campaigner to. Number one ya campaigner to. Imbis ya agda kabat itan komun ay, agda antan anto raratan ay so nagagawa ditan. Magmamaliw ya ipapakabat mo. Magmamaliw ya antaen da. Kinasiopa tay Tony Acosta, ah. Oh, nia, sikato raraya, si pamilya Acosta Sapira, sikara so nando-donate ed sararaya ya pipinabangan tayo ran atateng, ogogaw ed sayan eskwelaan. Nengneng yo tay milyon la so indonate to, atatey agagi mi ra. Kanyan, lapud satan, naitdan, ha, kinabat na SDO 1, School Division Office 1, Pangasinan so pamilyan Acosta bilang top six notable stakeholder. Upang bigyan diin ang mahalagang papel ng mga stakeholder sa pagtiyak ng pagiging epektibo at tagumpay ng mga institusyong pang-edukasyon, pinararangalan sina Ginoong Lito Acosta at ang kanyang pamilya bilang top six notable stakeholders ng Schools Division Office 1 ng Pangasinan, November 21, 2024. Initdan da na ontan lan pagalang. Ang prestihiyosong pagkilalang ito ay nagpapakita ng kanilang napakahalagang ambag sa sektor ng edukasyon, lalo na sa pagsuporta sa mga programa ng Kagawaran ng Edukasyon. Ang mga stakeholder ay may mahalagang papel sa paaralan. Sila ay tinuturing na katuwang ng institusyon sa pagbibigay ng dekalidad na serbisyo sa edukasyon at kapaligirang pangkatuto. Si Ginoong Lito Acosta, isang stakeholder ng paaralan, ay nagsimula ng mga pagpapabuti sa paaralan para sa ikauunlad nito. Simula noong Hunyo 2024, pinunduhan niya ang muling pagpapatayo ng gate ng paaralan. Aman, aman man so arko, atatey agagi mi ra. Napaka buti din, nagpakabit din siya ng arko at bagong disenyo na may makukulay na ukit ng Crayola at aklat na nakapaskil o nakakaakit sa mga mag-aaral at bisita. So, inkarga da, atatey agagi mi ra. Kaakit-akit na ngayon tingnan ang Banawang Elementary School at gawin itong isa sa mga maayos na paaralan sa Calasiao. Ang bisyon ay nagbigay ng inspirasyon upang ipagpatuloy ang mga proyekto kahit siya ay nasa ibang bansa, ani Ginoong Acosta. Si Doktora Edna Cornista, punong guro, ay sumuporta at ginamit ang pagkakataon. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, sa loob lamang ng isang taon, nagawa niyang magpatatag ng magandang ugnayan sa mga stakeholder ng paaralan. Idinagdag pa ni Ginoong Acosta ang isang school fountain na naging kauna-unahan sa paaralan. Pinunduhan din niya ang landscaping ng paligid nito, Maraming bisita ang nagkakaroon ng pagkakataong magpa-picture dito. Nanguna rin siya sa isang feeding program at nag-iimbita ng isang kilalang fast food chain sa bayan. Dahil dito, nagiging isang hindi malilimutang karanasan sa mga mag-aaral ng Banawang Elementary School. Kinabat da tan, atateng agagi mi ra, ha? Ya tulong in grateful recognition ta amin lawari ya development na agawa ditan ed Banawang Elementary School, gastos na pamilya Acosta. Amay arko, siyempre, ngaran to. Ipaekal da. Ipaekal, base ed resolusyon na say barangay. Tagda met sinalatan imay ngaran na Banawang Elementary School. Wan man ni kaloob mo, wadtan itan so Banawang Elementary School. Aga nayarin salatan tan. Ya ingaran mod sananey ya, ken to, anggano manduduni, aga basta-basta, dakel ni dalanan ton proseso tan. Natan, agian tan, antoy nagagawa ditad eskwelaan? According to you mismo, amay interview tayo, amay premise na program tayo, impanengel ti la may interview. Ibabaga ton agto antay nagagawa itan ed eskwelaan. Anto sirin ey? Tigagawa yon barangay council ey. Tetepeten ko, nanto la ra ratay donasyon to, nanto, angkuanta, TV labat, kanto. Antabalbaleg may gymnasium, kapitana, ang mabi la. Balbaleg may gymnasium ya impagawa na say pamilya Acosta. Ingaran da ed kinen laki da. Oh. Sikaray nandonate ed satan a arko. Siyempre, ikarga day ngaran da, paekal yo. Agda met sinalatan itay ngaran. Dapat mampagawa kamo ditan, being, anggano barangay council la. Donated by the barangay council, wadtan la may ngaran yo. Yan kakabaleg, imamanonaan ya ngaran mo, donated by barangay council, o, di Kapitana Marit Velasco. Anggapo met ni anengneng kon akapaskil diman ed eskwelaan. Halos Acostan amin. Agyo nanengneng. Ha? No agyo nanenengneng iraratan ya proyekto. No agyo nanenengneng iraratan ya proyekto, karapas yo, bembenan yo. No akarapas yo, wala manaya raratan a proyekto, ipatog yoy olo yo, tan abugkolan kayo. Aya la man so inkatangak ya agko anengneng irarayan manayan mararakep iran edipisyo, visible with impact. Agyo binitla. Baga yon agyo antan, antoy gagawaen ton proyekto ditan? Ibalbaleg tay gymnasium ay, balbaleg may fountain ditan, balbaleg may grotto, balbaleg may building. Agay la. Nako. Politics, a crossfire. Ditan ko ibabaga no akin et a crossfire si Kapitana, si Principal Cornista, ya anggapo kalamor so pibibiang tod sararatay politika. Ta say DepEd must be insulated ed politics. Whatever donation ya inter ed eskwelaan, that is the property of DepEd. Eskwelaan la so makinggawad satan. Nengneng yo, looban yo tay eskwelaan. Singa samay ginawak. O, nankandak ak na investigation, nankandak ak na ocular inspection. Dakdakel manayay agawaan. Ni binibitlak la. Binibitlak iraratan. Aman labat la so Don Pere Sapiera Acosta School Gymnasium. Oh, balbaleg, agyo anengneng, ibaga yon anggapo. So, agawaan to. Mairap met, awa, so mangkukunwari tan mantanga-tangaan. Mairap. Sankanengneng yon amayamay ya agawan to, ibaga yon agay ki la. Insecurities la raratan ay ta, siyempre, nanenengneng yon dakdakel so agawan to, san ontagam naani ya barangay Kapitan, o, niara so agawan ko, aray inter ko dipit, manggawak met dia, manggawak na baron barangay hall tayo, ta piano ag akatoon ed satay banawang, aliwa tayon squatter, kanto bilang, angani, agaygay ki la. Ay, nako. Good morning ed kinen GC Zabala Migallon, ditan ed Florida, USA. Say kuanen Jesus Fernandez, "Good morning, Ka Orly. Labay da sikaray manggawa, pano walay ibulsa da?" kuanto. Andi met, andi met. Aleg, aleg. Mas importante no mampagawa ra, may nanengneng a talagan visible with impact ira ratan ya projects. Sian kanengneng dan balbaleg, ibaga ra anggapo. Ferdinand na Perez, Deo Valdez, Agustin Perez. Si IC Detro Easy, say kuanto, tetepeten to no aratay ayuda o subsidy na gas et kaiba so delivery rider. No idea, say antak labat ya ararayay kabiangan na saratay pampublikon luluganan. Madam Teresa Cornel? Okay. Nia. Walay reaksyon met diay. Naimbag nga kabuasan, Idol. Wala palay provincial resolution para isuspend iray activities dia ed probinsia. Kasi si San Fabian, insuspindi to la ray pista tan arum ya aktibidades da. Diad Dagupan, anggapo met lay gilon-gilon. Diad arum ya baley kasi, Idol, diad Calasiao, kuanen Profesor Edel Abaros. Si San Fabian, Profesor, angisyu na memorandum, pero manggagawa met balet na activities. Arayay i-issue to et susumlangen to met lamlamang. Nanggawa ray activities na samay Women's Month celebration. Oh. Sige pa sirin. Diad met ed Dagupan, sebel toy gilon-gilon, pero walay bangus kalutan. Jane Magzano, Boots Verona, si Renato Zambrano. Nalikas met no troll, Idol. Antakot to ya i-post so lupa to mismo diad profile to no kontraen mo may ilalaban to, gamitan to kay aliwan panagsalita. Dakel tan. In-report da la may troll ya mandederal ed kinen Principal Cornista, natan inekal to man, nansala la lamet na balon profile to. Jorge de Vera, Servando Palma, Glory Sanchez Maramba, si Marites Silang, Ray Martin Espinosa, si Kagawad Mirna Stevie, serbisyong mabilis, kanto, "Morning, Idol. Basta kakolor da, okay, Idol. Walay favoritism ed Ali Pilo," kanto ya. Aliwa Pilo. Walay favoritism, Aliwa Pilo. Belherio Rabago, happy, happy birthday. Wilson Ozon, Ray Martin Espinosa, Napoleon nating lahat, Napoleon ko. Kantabay ko ed technical side si Richard Olanday, tan si Ka Edwin Inong. Itilak mi la langola so baleg min pisasalamat ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel. Issue labat so pantotongtongan Anggapoy personalan. No gabay ya supyaten itan nen Kapitana Marit, walad sikay number ko, antam met so tawagan mo. Aya, agaya pinmaway ya isyud sayan programa, no aliwan sikayo so tinmawag ed siak ya mangipaway ed satan ya issue. Et nen ginawak so imbestigasyon, kabalintuagan manaya, kabalintuagan manaya, Kapitana. So, pantongtongan da tan ed Barangay Banawang, antoy nagawad satan ey? Ha, ag da kabkabaten no mambilang, ag da kabaten itan, atateng, agagi mi ra. Ha? Oh. By the way, Home Economics Building, oh, wala man. Thank you ed kinen Kabsat Bogs. Natan ko nanunotan. Okay. Imbis ya ag da komun kabkabaten, pantongtongan tay ngaran ya Tony Acosta. Napantongtongan. Siopa ya kasi? Ay, araya may nandodonate diman ed eskwelaan, maong a totoo ra raya, ano niya? Oh, nitan. Inkampanyam la ingen. Diba? Sige. Say amigo yo, your one and Orly in the morning. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Orly in the morning. DWIZ. Pinangunahan ng Philippine Charity Sweepstakes Office ang isang ceremonial check turnover para sa Quezon City na ginanap sa Quezon City Hall. Personal na iniabot ni GM Mel Robles ang tsekeng nagkakahalaga ng higit 20